Suatu hari, Ani dan Acal sedang membuat video TikTok di studio Acal. Akan tetapi, HP Ani berbunyi. Dan inilah yang terjadi. Nih, nih, Pe, kita buat dance TikTok yang lagi viral itu, Pe, yang joget geleng-geleng pala ini nah. Ayo, gaskan. Pe, ya, nah. Ada nih, ada yang nelpon. Halo, Dek. Ini Yuk, ya. Iyo, ngapa, Yuk? Dek, Nyai kau dak sadarke diri. Astaga. Iyo, iyo, aku sana sekarang, Yuk. Ngapo nih? Nyai aku dak sadarke diri, Yuk. Astagfirullahaladzim. Jadi cak mano? Apa, Yuk, rewangi aku bemotor ke sana. Tapi. Ai, katek tapi-tapian, Yuk. Agek dulu. Tapi bukannya rumah kito parakan. Tapi bukannya rumah kito parakan. Ya Allah, iyo eh. Mak aku lagi bawa misal. Itulah budak ni, kebanyakan makan mie mentah budak ni. Nyai. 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 Udah. Belum. Kalau tinggal ini lah. Ani cantik. Aku ada tebak-tebakan untuk kau. Ngapolah ikan pacak berenang? Ya kan dia ada yang salah. Salah. Kan dia dalam banyu. Salah juga. Jadi? Karena dia pengen. Dah, nyaulah sana kamu liuk ni kepala be. Noh, amun dio dak pengen, dak ke pacak berenang iwak tadi. Kendaklah kamu yuk, iyo. Ikan bae dak pacak berenang kalu dak pengen. Cak itu jugo kau ni, kalu kau dak katek kepengenan, dak ke pacak kau maju. Agek dulu. Iyo jugo eh. Itulah, cubo kau inget-inget dulu. Dak ke mungkin nenek kau cuma ninggalke itu bae. Agek dulu yuk. Nenek aku pernah ngomong cak ini nah. Ai dah, kamu ni ani iklan di TV ni dah. Oh, ini. Yo, Nyai. Ani, Nyai ada harto rahasia di Ampera. Carilah di Ampera. Ni, apo, Nyai? Iyo. Ai, tunggulah, aku cari. Ah, panas ni. Yuk, di mano lah kiro-kiro harto rahasia tu tersimpan? Baik, kau ini. Baik, kita cari dulu. Ayo. You can tell that I'm a big man in this town. And I'm the king of every street that I walk down. Well, it ain't much to brag about, but it's all mine. From Main Street. Ayo, panasnya ni. Dah yuk, capek aku. Nyai aku mudik aku. Peh, balik yuk. Nih, agek dulu. Coba kau minggir. Ngapo? Caknyo di belakang kau tu ado kotak itu. Lah, iyo ya, Yuk. Apo dio ni, Yuk? Ani, mungkin Nyai dak katek harto yang banyak untuk Ani. Tapi Nyai yakin, ini pasti beguno untuk masa depan Ani. Karena ilmu adalah segalonyo. https://indihomestudy.com. Coba yuk, tolong buka ke link ini yuk. Oke, oke, oke. Tapi keren sih Nyai kau ni. Gila, pacak mikir cak itu dio eh. Iyo nian Yuk, aku be tekejut. Jadi nih eh, ini nih situs untuk kau belajar online nih. Di sini kau bisa download segala buku pelajaran dari Kemendikbud secara gratis. Oh, iyo, iyo eh. Jadi nih eh, dio nih bukan itu bae nih, kau juga bisa kursus online juga di sini dengan harga terjangkau, mulai dari 10 ribuan. Keren Yuk eh. Coba yuk tolong download segala buku dalam itu. Noh, lihat dulu nih. Nge-lag nih HP aku nih. Iya, tapi yuk. Iyo, tapi bohong. Kau pula banyak kendak. Balik, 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 cepatlah. Aduh, ngapo? Motor kita tadi, kita pakai mano eh? Pikir dulu. Iyo, eh. Mano ni? Nah, lupo aku ni. Ya Allah. Mak mano, eh? Kito balik jalan kaki be lah. Ayo, ayo.